Bo, vooral si tin mas shock externo cu nos por spera, prepara bo e ora pa bin cu e parti compliance. Dus compliance ta e parti pa tur hende mester cumpli. Na Aruba bo tin dos problema riba e area aki. Bo tin hendenan cu por ta tin un negoshi chikito, nan a haci nan aangifte, nan declaracion, anto ora nan haya nan cobransa nan no a pag'e full. Esey ta placa cu belastingkantoor tin riba caya cu mester cobra. Anto esey IMF ta bisa, bay cobra nan. Anto Belastingdienst tin un plan con e ta haciendo pa cobra tur e hendenan aki, claro, na razon cu ta posibel, so pensionadonan tin un maneho hopi mas suave cu por ehempel companianan, pero mester zorg pa handle esaki. Tin un otro aspecto di hendenan cu por tin un negoshi chikito pero cu no ta declara nan entrada. Anto einan bo tin mas trabou pa bai hasi, anto einan IMF a bisa bai concentra riba eseinan tambe, esei tambe ta importante. Pues e compliance aki, e tema di compliance, Belastingdienst ta trahando riba dje, nan tabata tin hopi bon resultado ku nan akshonnan ku nan tabata tin e ultimo lunanan, ultimo añanan riba esaki. Awor aki nan tin ku bai intensivá esaki mas i nan tin un plan kon pa hasié. E BBO na frontera no ta yuda bo muchu ku compliance, loke si e ta hasi ta e negoshi chikito ku mi a kaba di menshoná bo ku no ta deklará su entrada, ora e bai kumpra su produktonan, importá nan, trese nan Aruba, e ora e ta bai haye ta paga un BBO na frontera. Ke men tòg einan bo ta bisa e ta deklará su entrada kompletamente, pero tòg e ta bai paga sí riba lokual e ta importá pa e bai bende. Por ta ku un bo tin un siudadano ta kumpra un sapato na Amazon, el a el a trese Aruba, e tin ku bai paga e 7% di BBO na frontera, ku ta un poko mas karo e ora, pero aun hopi mas barata, pasobra pa buska e via Amazon ta mas barata. Pero e persona ku ta buska 10 sapato di Amazon pa e bende, ta un negoshi. Anto si e no ta deklará inkomstenbelasting, e no ta deklará winstbelasting, e no ta deklará loonbelasting di su trahadónan, e no ta deklará BBO riba su benta, por lo ménos Amazon e ta paga e belasting di BBO. Ke men berá e bos diskushon bo por bisa bani otro. Kula. Dus nos ta bisa nos ta na 1% di surplus segun nos sifranan, Banko Sentral ta kere ta dos, IMF ta bisa bo ta kasi un, bo ta 0.8. Pero e BBO na frontera lo zorg pa cover e gap aki na uno. Ok, perfecto. Un rato pasado bo a menciona tocante di companianan cu ta interesa pa establece na Aruba, pero keto bay nos ta Nos por lesa diariamente e problematica cu tin tocante e posibilidad cu un compania ta keda cla trimpan cu su permisonan y pa e por habri otro cu ta wordo blokia pariba. Den e caso ey IMF a conseha algo den e direccion ey? IMF a considera esaki un di e riesgonan pa Aruba. E ke men si bo ke logra bo metanan i pa bo logra bo kresementu ekonómiko manera ku nan a premir'é pa nos, manera nan a stipul'é pa nos ku Aruba ta bai sigui krese, e di pero pa bo krese bo tin ku pèrkurá sí ku hendenan òf kompanianan òf invershonistanan, sea lokal òf internashonal, ku ke establesé nan mes, nan haña un kontesta lihé. E no mester ta sí, un ta tur ora kos ta sí, pasobra tin bia bo ta bin ku kos talves ku no ta posibel, pero un kontesta lihé. Anto einan nos tin tur e departamentonan ta trahando riba eliminá e atrasonan. Por ehempel, mi ta wak un ratu mi ministerio ku ta infrastruktura, ku bo tin na dep tin atrasonan grandi, nos ta trahando ku alma i kuerpo pa eliminá e atrasonan ei, tantu pa esnan ku a pidi tereno pa residensia, esnan ku a pidi pa tereno komersial, esnan ku a pidi huurgrond, etcetera. Nos ta trahando riba esei i otro departamentonan tambe. I banda di traha riba e atrasonan ei, bo tin Minister Dangui Oduber ku tin e horecavergunning. Horeca ta pa tur esnan ku kier un restaurant, un hotel tambe, pero mas tantu restaurant. Bo tin diferente instancia cu tin cu wak e polis, bo tin brandweer, bo tin DTI, bo tin Directie Volksgezondheid, en bo tin diferente caminda cu e tin cu bay prome cu keda cla. Anto e ta alineando tur cos pa ora e hende haci su peticion e cos keda cla lihe tambe e no bin bay mane un ping-pong constantemente den departamentonan di gobierno. Esey ta pa horeca. Anto Minister Geoffrey Wever ta alineando e ora pa tur otro permiso, pa otro tipo di di negoshi pa kon a nan por haya e permisonan tambe mas lihé. Ke men esei ta un punto ku nos ku tin nos atenshon den kuadro di landspakket tambe. Dus IMF su punto ta válido i nos ta trahando riba dje. Oke. Por último, nos ta papiando di e turismo, nos ta papiando di e turismo ku ta hopi importante pa Aruba. Pero sinembargo, lunasnan ta pasando ku ketu bai nos ta tende e reklamo di Asina hopi kantidat di kachó ku ta kana rònt riba riba e isla di Aruba. Un ratu pasá mi tabatin varios yamada, ta ya entre otro city inspectors, veterinario, te hasta polis di bario. Wak kiko nan por hasi den un kaso ku bo ke eliminá dos tres kachó ku ta molèster. Por ehemplo di polis di bario mi ta tende ku no nos no tin material nos tin e mankracht. Asina asina prekario e situashon ta. Den e kaso ei Salud. Den e kaso ei kiko ta bai bira e voorstel e ora pa solushoná e problema grandi aki? Esaki ta un un punto ku bo ta trese padilanti ku ta ta un problema hopi serio i nos ta hopi reklamo riba dje ku ta parse ku ultimadamente e kantidat di kachónan riba kaya a bira aun mas hopi i e ta kousando un molèster grandi. Nos ta oit'é, mi ta kere nos tur ta mir'é. Minister Ursula Arends tin e plan aki bou di su maneho i e ta trahando huntu ku e otro organisashonnan tambe pa pa solushoná e problema akinanan. E ta e ta hinkando awor akinan mas tantu posibel pa por pa nan por ta mas proaktivo. Minister Rocco Chong di enkargá ku polis tambe ta trahando riba esaki i mi ta apresiá esei hopi pasobra mi tabata tin e kartera den mi kartera den e promé gabinete mi tabata ta atendé ku e tema aki. Pero nos no tabata por a move hopi, pero awor mi ta mira ku den kuerpo polisial tin hopi mas atenshon i interes pa esaki, ta apresiá esei. Nan a haña un kurso tambe kon pa atendé ku kachó, pasobra laga nos ta honesto, bo por yama polis, pero si polis no ta hetrain kon pa atendé ku un kachó riba kaya, e no por hasié tampoko. Dus nan a haña training pa esei tambe, kual ta hopi bon. I tambe e aña aki tin un invershon riba presupuesto tambe pa un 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 facilidad unda por hiba mas cachó. Pasobra awor aki nan centro control di cachó ta hopi chikito, bo por hiba un X cantidad di cachó einan, pero nos mester hopi mas. Pero esaki ta un pregunta cu miho Minister Ursell Arends por conta bo e ora, por contesta e ora mas mas acurat y cu informacionnan mas mas actual. Danki, Meneer Pres. Feliz dia. Danki Prome Minister pa tur e kontestanan. Nos ta kontinuá ku nos siguiente miembro di prensa den sala. Adelante señor John Watts di Noticia Impacto ku e siguiente preguntanan pa Premier Wever Croes. Minpres, bon dia. Con respecto, e ta berdad cu nos a haya un alivio cu e desempleo a baha na Aruba y esey ta algo hopi positivo, Pero tin departamento cu kisas ta sufriendo mas cu otro. Awor aki mi ta dirigi na departamento di Horica, ke esun ke ainda ta sigui esclamando, clamando pa mas personal, pero y tin hende, tin un cantidad di di grupo di persona ke kiere trabao pero pa motibo de su legalidad nan no por haya trabao pero tok nan ta traha y esey ta un placa cu no ta bay den caha de gobierno. Con e gobierno por pone un lupa pa kisas mira e situacion aki y no laga e cos asina manera inestabil? Danki pa bo pregunta. Mi ta kere ku esaki tambe ta un tema ku nos ta haya hopi demanda i kritika òf petishon di parti di e sektor horeca pa atenshon. I Minister Glenbert Croes ta esun ku mester manehá esaki. E ta trahando tambe riba diferente posibilidat. Nos sa ku nos tin un grupo grandi di persona indokumentá na Aruba ku kier regularisá nan mes i si tin trabou nan por bin na remarke pa regularisá tambe. Dus nos ta trahando di purba di match e demanda i e oferta ku tin riba nos merkado i pa loke ta trata misa invershonistanan ku bin ku proyektonan grandi nos ta bisa nan mirando ku bo tin un periodo tòg di konstrukshon Bo por kuminsá train e trahadornan tambe pa una bes bo establesimentu keda kla, bo tin hendenan ku ta entrená segun bo propio, ban pone, normanan, guidelines ku bo tin, ku e hendenan por traha di biaha den bo establesimentu. Pues e ta, Minister Glenbey Croes ta trahando riba loke nan ta yama job matching, mira kiko ta e nesesidatnan ku tin, kiko ta lokual nos tin kinan na Aruba kaba, i si bo por trese nan huntu ta bon, si bo tin ku trese nan huntu ku un poko Mi sa, ya, training, her-, om en bijscholing, anto ora bo tin ku hasi esei. Dus e ta un punto ku sektor privá ta ta sklama p'e, nan ta pidi nos atenshon p'e, pasobra e ta stroba. I bo ta wak esaki ta un problema rònt mundu. Bo ta bai, último ku mi tabata ta ku dienstreis na Hulanda, tambe bo ta mira, bo ta drenta un restorant, por ehèmpel, bo dal un komí mèrdia un rato purá purá, bo ta e mitá di restorant bashí, bo ta pensa ta bashí. Pero e mitá nan no por sirbi pasobra nan no tin personal, nan ta sirbi na esun mitá so. Keme ta algo ku ta mundial i kina lamentablemente tambe nos tin efektonan. Pero kinana nos tin un un posibilidat i e e proyekto aki di job matching ta algo hopi importante i ohalá ke duna e resultadonan ku nos tin mester. Minister, kon loke ta e parti di e fleksibilisashon di rekisito pa komersiantenan di di Banko Sentral. No ta un secreto cu hopi stranhero a desisti kisas di inverti na Aruba pa e halto requisito cu Aruba ta exigi. Y otro punto ta cu esey tambe a habri un porta pa kisas hopi comerciante ta haci loke es negoshi informal. Cua ta e punto cu kisas ta bay flexibilisa, cu ta bay tene na consideracion pa, porque esaki tambe ta otro manera di evita pa haci negoshi informal, sino pa ta negoshi mas legal, pero con un flexibilisacion di parti di Banco Central? Cua ta e punto especifico cu Banco Central ta bay tene na cuenta pa asina por dune un facilidad e comerciantenan? Nos a ricibi un presentacion di un estudio cu Minister Geoffrey Wever a haci, di Professor Schneider, cu a bisa cu 20% di nos economia ta e economia informal. 20%, esey ta hopi halto. Pasobra e 20% kinana no tin controlnan di calidad, no tin cumplimento cu belasting, impuesto, reglanan. Y e ta algo demasiado halto y ta hopi riba base cash. Pasobra hendenan no por yega na un cuenta bancario of algo asina y base cash tin otro riesgonan cu ne atrobe di atraco, etc. Dus ta hopi importante pa nos traha riba esaki y pero nos tin cu realisa tambe cu ta parti di nos GDP, ke men nos no kier elimine corteza aki afo, no, nos kier pa yuda pa e bay di informal pa formal. Y kinan ta hopi diferente departamento, instituto tin un rol. Banco Central tambe. Kico e requisitonan ta exactamente cu nan ta cambia na e momentonan aki ami no sa. Loke si mi sa ta cu e grupo aki nana, Minister Geoffrey Wever a institui un comision di diferente profesionalnan cu ta regarda full e spectrum. Bo tin Banco Central, bo tin impuesto, bo tin e parti di permisologia di Dimas, bo tin e parti di permisonan di establecimento di negoshinan, Camara di Comercio, en fin, bo tin diferente specialidadnan den dje. Anto hunto nan tin cu bay traha con pa cera e gap, con pa bay di e 20 pa haci 20 menos y menos y menos y e ban pone 20 haci 10 y otro 10 ta bira economia formal. Un di e cosnan cu nan a trece padilanti ta un plataforma online caminda cu esun cu ta busca un servicio, pasobra laga nos ta honesto, esun cu ta busca e servicio si e no ta hayele den economia formal, e ta bay busca den economia informal. Pero por ta ke no sa toch di hendenan cu ta den economia formal cu ta ofrece mesun servicio. Ke men un plataforma online cu por match e buscamento den e ambito formal. Tambe e yuda esnan cu ta den e area informal con nan por yega na formalisa e negoshi, formalisa nan mes pa nos por yega mas mas cerca posibel di tin mas hopi hende den economia formal. Simplifica e procesonan pa set up un negoshi ta un di e prioridadnan number un den e di e comision akinan. Tambe nos tin cu realisa cu e, of entonces e haci e consumidor consciente. E consumidor cu si abo por scoge den formal of informal, hopi bia abo ta weta cua ta duna bo e miho pa menos. Pero como consumidor, como ciudadano di nos pais nos tambe tin un responsabilidad y pa haci nos mes mas consciente di kico tur ta e cosnan cu por pasa. Pasobra na fin di dia, laga nos no lubida cu den economia informal por tin hopi abuso ta tumando luga. Y esey nos no kier riba nos pida baranca. Claro, si ta un hende tin un negoshi, mane e señora cu ta importa 10 zapato di Amazon pa bende, e no tin trahador, e no ta abusa di ningun hende. Pero si bo tin un negoshi informal, bo tin dos, tres trahador, tin chance grandi cu e trahadornan tambe ta den circuito informal y ta cosnan cu por pasa cu nos no kier pa pasa na Aruba. Pues eseynan tur ta cosnan cu nos tin cu bay traha riba dje. Kinan mi ta weta tambe pa stimula mas hende bay over na pago electronico en bes di pago cash, pasobra economia informal ta hopi riba cash. Pues tin un comision institui awor akinan bou di auspicio di Minister Geoffrey Wever pa traha riba economia informal y den Banco Central tambe tin un papel importante pa flexibilisa y pa haci e simplifica con hendenan por start up na negoshi pa asina por sigura cu nan ta bira formal. Mi de Cámara de Comercio de Venezuela, especialmente de Coro, de la Vela, nan ta papiando constantemente di un Holland House. Mi no sa si minister ta na altura di esey, kico ta significa. Un Hola kico? House. Ah, Holland House. Holland House, si. Ok, un Holland House ta un instituto cu ta na diferente pais na mundo. Mi a bishita na Costa Rica, Minister Geoffrey Wever a caba di bishita na Colombia, mi tambe a bishita na Colombia. Holland House ta kaminda ku komersiantenan hulandes ta bin huntu, anto nan ta lanta manera un, un, un kámara di komersio pa e hulandesnan, pa asina fasilitá nan negoshinan na Colombia, na Costa Rica, òf unda ku ta. Anto mi a komprondé ku na Venezuela tambe tin sierto interes i ku nan ta purbando di organisá nan mes. Pero ta algu ku hulandesnan ta hasi aya na Venezuela. Nan ta organisá nan mes, anto ora di einan nan ta saka purba hasi kontakto ku Aruba, ku Kòrsou, etc. I ku Hulanda naturalmente, pa yuda nan pa e por ta e por bai bon, bai mas eksitoso. Mi sa ku nan ta traha hopi estrechamente ku Kámara di Komersio di Aruba, di Venezuela òf di e paisnan, pero na e momentonan aki ami no tin informashon ku si ya tin un Holland House ku a wòrdu lantá kaba na Venezuela, pero mi a tende si ku nan ta den proseso einan. Pero atrobe, esei ta un grupo di komersiante hulandes ta bin huntu, anto nan ta bisa, okey, si nos tin tal i tal interesnan den Venezuela, kon nos por sirbi nos interesnan mihó i kon Aruba por hunga un ròl, kon Kòrsou por hunga un ròl, kon Hulanda por hunga un ròl. Asina esei ta bai e ora. Pero promé nan tin ku hasiel esei. Mi pres, esaki ta un pregunta ku kisas Jaime por kontest'é, pero algo ku ta hala mi atenshon ta ku segun e reporte di Jaime ku e 5% di e ekonomia di baha, no? Tokante e parti, algo ku tambe mi a komprendé, 4.9% pa fin di aña e ta bai baha, no? I den fin di, no, pa fin di aña 3 punto Esei ta inflashon, no? Sí, di inflashon, korekto. Pero e pregunta ta, si mi a kere ke mi anote aki, ta bisa e reporta papia debe nacion, no, ok, loke mi por tuma nota, loke mi empresa trese dilanti ta e report ku fin di aña nos ta bai yega un término basta abou, pero e pregunta ta, normalmente tin diferente pais, Merka, diferente pais di e region ta pasando situashon difísil, anos ta importá inflashon tambe, kon por yega na e sifranan aki? Mi ta kere ora ku IMF hasi su proyekshonnan e ta tene kuenta tambe ku e desaroyo di inflashon mundialmente. Anto akinan na Aruba tin algo hopi interesante, ku apesar ku inflashon na Merka i na Hulanda tabata mas haltu ku Aruba, nos a logra bah'é want'é abou. Anto esei ta pasobra nos tin sierto faktornan lokal ku nos por influensiá. Un di nan, ku nos inflashon no a subi mes haltu ku otro paisnan i a keda un poko abou, ta ku nos a posponé e oumento di tarifa di awa i koriente aña pasá mas hopi ku tabata posibel. Otro paisnan hisé di biaha, p'esei nan tabata tin inflashonnan mas haltu. Pues den algun aspekto lokal, awa i koriente ta un di nan. Gasolin, si bo por logra baha e akseins òf e efekto di gobièrnu riba gasolin tambe, esei tambe por yuda. Pues tin algun elemento ku nos por apliká i ku nos a apliká ku a mantené nos nivel di inflashon mas abou. Pues loke nan ta hasi ora nan proyektá, nan ta mira mundialmente kiko ta e nivel, nan ta mira di Aruba kiko ta e nivel, si mundialmente ta subi, di Aruba tambe ta subi, si mundialmente ta baha, di Aruba tambe ta baha. Pues esei ta e promé. Despues nan ta mira, oke, kiko Aruba mes ta hasi? Pasobra Aruba por, apesar mundial ta baha, Aruba ta hisa su belasting, e por subi. Nan a tene kuenta ku e BBO na importashon, pero tòg e no ta subi hopi. Pasobra e BBO na importashon ta trese un inflashon di 0.7%. Pues, ta sigui baha. Kiko Aruba por hasi pa bah'é aun mas? Desei ku poder di Dios si nos logra baha e tarifanan di awa i koriente pronto, e ora por baha e inflashon aun mas na Aruba. Esei nan no a tene kuenta kuné, pasobra nos no a duna nan informashon, pero nan ta mira mundial, nan ta aplik'é riba e trend di Aruba, anto asina nan a yega na e konklushon ku aña pasá na e tempunan aki tabata kere ku p'e aña aki nos tin un inflashon di 5.5%, pero de fakto e ta 4.9 awo, i nan ta mira ku e ta bai baha aun mas na 3.2. Danki mi pres pa e kontesta. Danki Prome Minister pa e kontestanan. Nos ta kontinuá ku nos siguiente miembro di prensa den sala. Adelante señor Andrew Vrolijk di Tele Aruba ku e siguiente preguntanan. Felismente Prome Minister, durante e presentashon a presentá parti tambe di e fondo di penshun por ehèmpel. Esaki ta un parti ku tòg ta trese lo trese preokupashon den e siudadanonan mirando ku e fondo di penshun por ehèmpel e parti di reserva pa 2030 por ta yegando su parti mas krítiko. Kiko ta e solushon por ta en bèrdat di manera ta menshoná di hisa e tarifa, pero ta papia tambe por ta kisas di e edat? E ke fondo di penshun ta un preokupashon e no e no ta un sekreto. Mi kier tur pais ta bringa ku esaki. Na Kòrsou nan tin un fondo ku e reservanan ta bai baha promé ku esunnan di nos i ya kabo ta weta kiko tur nan ta hasiendo pa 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 evitá. ku e reservanan ta kaba. Aki na Aruba e ta un reto konstantemente ku nos tin. Si bo entradanan di prima, di premie AOV subi, e ta manera stabilisá e fondo un poko, pero ku e vergrijzing ku ta bai bin na Aruba, esta ku tin mas hende ta birando grandi, menos hóben ta nasiendo, e kantidat di persona ku ta nasiendo ta hopi poko, i menos hende den e sektor ku ta bai paga premie pa mañan esun ku tin ku haya penshun, haya penshun, e ta un reto ku nos tin. IMF a menshoná pues oumento di tarifa, el a menshoná tambe redusí e benefisionan ku loke men baha e suma di penshun. E no a menshoná e edat di penshun, pero e no ta na IMF pa bisa kon pa hasié. Anos mester bai disidí kon pa hasié. Nos, klaro, ningun hende ke oumento di penshun, edat di penshun, sorry, ningun hende ke bira mas, awor bira 65 otro aña, i awor el a yega 65 aña, ku awor palabra 10 aña pasá, nos no ke bai mas leu ku esei. Ningun hende ke bai paga mas premie tampoko. Pasobra kaba ta haltu. Ningun hende ke pa baha e suma di penshun mes. E ta abou, en bes di subi eigenlijk. Pues den esei, nos tin ku wak pa nos yega na un balansa. No ke men ku e reservanan ta bai kaba na 2030 manera nan ta bisa, pero e ta un preokupashon sí. SVB tin un estudio asina, huntu ku minister Dangui Oduber, ku ta minister enkargá di SVB, nan ta trahando riba dje i weta kua ta e direkshon ku mester bai si nos mester bin ku adaptashon na kaminda. Tin hende lo bisa 2030 ta hopi tempu, aki 7 aña, pero nos no ke warda pa e reservanan kaba pa nos tuma akshon. Dus e tin nos atenshon, minister Dangui Oduber trahando riba dje. Danki. Danki, Promé Minister, pa kontestá. Nos ta bai ku nos último miembro di prensa den sala. Adelante, señor Leo Herman di 24hora.com, ku e último pregunta. Min pres, bon dia, bon dia, bon siman. Permití mi tres pregunta. Min pres, e rapport di IMF, IMF, sorry. Kon hopi importante ta pa Hulanda? Kiko nan pensamentu ta ora ku haya aportá un algu positivo asina? Kiko ta nan pensamentu? Bon, mi ta kere ku e rapport di IMF ta hopi importante, mi ta kere Hulanda tambe ta mira su importansia. Pa dos motibu. Uno ta ku te ainda ta sifras di Aruba nos ta presentá. I si tin hende na Hulanda tal bes ku no ta konfia sifranan di Aruba, anto awor nan tin di un instansia independiente, un instansia ku nos no por influensiá. Pues esei ta algu hopi, hopi importante kaba. E ta importante tambe pasobra den IMF mes na Washington, Hulanda tin un stem hopi importante. Es mas, den e delegashon ku a bin Aruba, ta un delegashon di IMF, tin un persona di Hulanda den e delegashon, dus di IMF, ku ta e liaison entre gobièrnu hulandes i IMF. Dus ami ta konsiderá esaki hopi importante pasobra ku e ora si por tabata tin duda mes riba sifranan, riba verasidat di sifranan, awor aki nan bo tin un instituto independiente mundialmente konosí ku ta para pa ta konfirmá ku e sifranan ta korekto. I di dos pregunta tabata, Promé Minister, barkunan, òf botonan ku yega fruta awe mainta. Esaki ta konta pa tur komersiantenan òf komersiantenan awor selektá? Bo tin ku ripití e pregunta. Kon ku men selektá? Dus, desde di bisa awe mainta e botonan yega na waf ku fruta, e komersiantenan ku a presentá, nan tur a un invitashon pa ta presente pa kumpra, mirando ku nan ta e úniko ku a hasi kompra asina, no? No. Laga mi splika kon e kos a bai. Okay. No, atrobe gobièrnu no tin un ròl akinan. Mi ta doño barku, gobièrnu doño barku, nos no ta importá, nos no ta bende. Agensianan lokal na Aruba, promé ku awe, agensianan lokal a kontakt Venezuela. Nan a yega na palabrashon, anto nan a bestèl e fruta ku berdura i awe e fruta i berdura yega pa esunnan ku a bestèl. Mas e merkado liber ku gobièrnu no ta aden. Nos no sigur no ta selektá ningun, pero ta agensia. Sierto momento ta musa manera tarda. Nos a habri frontera 1 di mei. Awe ta 5 di yüni. Anto minister Geoffrey Wever a pensa talbes komo gobièrnu nos tin ku bai wak ta di kon ta tarda. Unda nos tin ku aselerá. Anto tin no di hasi a yega asina leu ku siman pasá a konfirmá ku ta bin dos boto, pero por tantu nos por tin mas. Dus e ta bai tin un ròl ku esei sí. Meskos ku pregunta ku awor hasi awor dor di John di e Holland House, ta dor di esei mi sa ku nan ta trahando riba algu asina, paso nan ke bai kuminsá pone kontakto ku Venezuela pa mira talbes pa nos hasi un mihó matching di kiko Aruba tin mester i kiko Venezuela tin pa produsí. Pero te na e momento no tin envolvimentu di gobièrnu. E ta puramente e mesun agensia ku ta zorg pa nos tin fruta i berdura den nos supermerkadonan, nan ta buska na Colombia, promé, algun ta buska Repúblika Dominikana, awo nan a manda buska for Venezuela. Okay. Mi último pregunta, min pres, full. Full for di topico, den tur sentido. Tin tres parlamentario di partido MEP cu ta na Hulanda. Actualmente a keda den un solo camber di hotel, mirando cu nos sa cu cada un di nan ta ricibi un bedrag pa bay representa Aruba. Ora cu con e regla ta, con e sistema ta, nan tin cu bin aki nan declara cu nan a usa full e placa, e placa mester worde entrega bek, con esaki ta, Minpres? Boso wak nan drumi hunto den un camber? No, laga nos cuminsa cu esey. Mi ke men, laga mi contesta bo otro pregunta, pasobra cu riba, riba, bo ta comprende, mi no bay riba redo cu e cosnan ey. Parlamento tin su reglanan. Parlamento tin su reglanan. Gobierno ta gobierno, parlamento ta parlamento. Parlamento su reglanan di daggeldvergoeding, di biahenan. Ta parlamento ta autonomo den esey y parlamento ta trahando pa haya mas autonomia, ya un gobierno no por influencia un parlamento. Ke mes aki ta algo ku ta parlamento tin ku kontesta bo. Pa gobierno e ta asina kinan ku ora ku bo ta biaha bo ta haya un suma pa e ticket, si ta gobierno ta manda bo pa e biahe e ta paga bo ticket pa bo, e ta paga pa bo tambe e gastonan di alohamentu te na un sierto suma, e ta paga tambe un sorto di per diem ku bo ta haya kachi kachi ku bo por kome kuné. Pa bo buska bo kuminda, etcetera. Dus eseinan ta e gastunan ku tin. Pa bo haya nan, bo tin ku mustra ku bo tin bo ticket reservá, anto nan ta paga e ticket pa bo, ku bo tin bo hotel reservá, kuantu ta kosta i bo ta haya e plaka ei bo ta haya e ora. Ke men teoretikamente, si den gobièrnu, un departamento ku nan ta bai un dienstreis, dos hende disidí di bai den un share un kamber, anto e ora ei ta loke nan presentá na resibo ta wòrdu kubrí. Asina ta trata den gobièrnu. Parlamento tin su reglanan, nan tin un un commissie huishoudelijke aangelegenheden, mi tabata parti di dje. Tempo cu mi tabata den tabata otro gobierno, nos tabata oposicion y mi tabata tin hopi problema cu e forma con cierto parlamentario tempenanan di di avp tabata trata cu e placa ey. Nan tabata haya placa pa bay un caminda, nan no ta bay. Anyway, nan ta haya placa pa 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 cinco dia, reunion ta un dia, enfin, tabata tin hopi cos, pero esey miho bo ta punta parlamento. Mijn pres, masha danki pa e aclaracion. Feliz siman. Danki. Danki Prome Minister pa e contestanan tur asina amplio awe djaluna sinku di juni. Nos ta cla yegando na e parti final. Nos ta bay pasa palabra un biaha mas pa nos Prome Minister pa nos por scucha su declaracion final abriendo un siman nobo y treciendo e bon noticia acerca di IMF. Adelante Prome Minister. Danki Sandra, danki na tur miembro di prensa presente, tur hende cu a sigui nos. Manera nos a bin ta bisando, Aruba ta den pleno recuperacion. Nos cifranan economico, nos cifranan financiero tau ta indica esey caba. Awe nos a scucha di IMF cu e cifranan aki ta veridico, cu e posicion di gobierno of e e informacion cu gobierno a bin ta dunando ta confirma pa un instituto manera IMF. Y esaki naturalmente ta un sosten pa nos. Pero na fin di dia nos no por bisa cu Aruba ta recupera si e ser humano no ta recupera. I nos sa ku tin hopi reto ainda. Nos sa ku tin hopi preokupashon ainda. Pero nos ta saliendo ainda di un pandemia. I durante di e pandemia kosnan ta ta hopi mas difísil. Kosnan ta ta hopi mas kompliká. Pues di kinan lo lo mi ke pidi tur hende pa nos no pèrdè fe, nos no pèrdè konfiansa, nos no kai den negativismo. Nos keda enfoká riba e positivo apesar kon difísil e ta, pasobra ta di einan nos ta haña e forsa pa nos por sigui padilanti. I di gobièrnu nos kompromiso ta pa pèrkurá ku e progreso i bienestar ku nos ta buskando pa nos pais por wòrdu sintí den kada hogar. Nos ta riba e bon kaminda, nos no a yega ainda unda nos mester yega. E diskushonnan ku tin riba BBO, por ehèmpel, na frontera awor aki nana, nos ta mira ku ta trese preokupashon. I p'esei nos a skohe pa e kaminda di duna mas informashon ku ta posibel. Ya kaba dos siman largu Minister di Finansas a duna informashon i djaranson awo, Dios mediante, ami lo tei, pasobra Minister di Finansas no ta na Aruba ainda e ora, pero ami lo tei ku e e ekspertonan di duana i di impuesto pa duna mas informashon riba e tema aki pa trese mas trankilidat den komunidat. Nos lo trese padilanti kiko ta e efektonan, nos lo papia di inflashon, nos lo papia di kiko tur ta baha, pasobra den e pakete kinan tin hopi produkto ku nan belasting ta bai baha tambe riba dje. Asina nos ta purba di trese un balansa. Un balansa di hiba e pais akinan bek riba e kaminda di finansa sostenibel, pero tambe pa perkurá ku e ser humano ta sinti e progreso i bienestar. Di kinan, un biaha mas, danki pa bo atenshon. Ban keda positivo, ban keda ku fe i konfiansa ku pronto Aruba ta sali di tur lokual ku e pandemia aki a hasi nos. Danki Premier Wever Croes y asina aki tambe nos yega na e parti final di nos conferencia di prensa di Gobierno pa awe djaluna 5 di juni. Nos ta gradici Premier Wever Croes pa tur informacionnan asina importante y valioso comparti cu nos comunidad di Aruba. Nos ta gradici nos miembronan di prensa den sala, pueblo di Aruba un y tur cu a sigui nos, deseando henter e comunidad un feliz merdia y un bon siman bendiciona. Masha masha danki, te den un proximo oportunidad.